Korokja chela bo class 12 poritong. Bo bini school kaisa porimani no korokja bwrैnya nukha. O bwrై hinkhe class 9 poritong. Bo bono nugui bini khao hamjakma phaikya. Te o bwrैnya hamjago hinai sanani belaikeno chaitokha. Haipano bo khukbai thang sanani hinkhe belaikeno lachijago. Aboni bagui bo o bwrैni korokja friend ni yaktui kaisa koktun eba khe letter horka. Te sawi bor horka. Ang bwrैnya belaikeno hamjago bwkhabai. O kokbono sadi hinai. Hake o bwrैnya bini dol achalani koktun suijak yafarikya. Te o kokbo saka. O chela nono bwkhabaina hamjago hinai. Phiaba o bwrై hinkhe kokno seriously naya. Te o chela no bo mungsabo reply riya. Aboni ulo o bwrैni mungsa reply manya wngui o chela haino hai wansuk phiuka. Te waisa propose khlaipina hinai. Te bobono omo haike wansuka ang sakbai thang propose khlaikan kile ano accept khlaiana hinai. Hake bo salcha bwkha krakhino o bwrैno thangui sawikya. Ang nono bwkhabaina hamjakha. Nung ano accept khlaida mano hinai. Phiaba afro o bwrై bono hai hinai reply rikha. Ang tabuk phano hamjakmani ro wansukyako. Ani metric payasa ang kebo bai relationship tonglak hinai. Haipano o chela hingke bono bwkhabaina hamjakma bagai waire waina propose khlaika. Te bini hamjakmano bujirana naikha. Haipano si o bwrై bono accept khlailia reject khlaika. Te o kokno kokmangno o bwrై hingke bono reply rwi tongo. Hake o chela o bwrैno asungno bujiri manliya wngui gobang chaitokmani yagulo siring siring keno tongkha. Aboni kisa jorani ulo o chela nukha o bwrై kubuni khorokja chelabai hamjak laikha eba relationship tonglaikha. Phia apurbo bo siring siring keno tongkha. Aboni yagulo o bwrై class 10 wngfuro keno o chelabai bo kaglai thangka break up wnglaikha. Hinke apuro o bono hamjaknai chela haino haibini thani thangka tisungka. Nungba metric payasa kebo bai hamjak laya hinbala. Hake o chelabai bahai hamjak laikha bahai relationship tonglaikha hinai. Apuro bwrై bono saw. Nung ano hamjakma haino angbo o chelano hamjakmani abase bo ano break up khlai klangkha hinai. Hake afro haino hai o chela bono propose khlai phiuka. Phiaba o bwrై bono hai hinai sapiuka. Tabuk ang kebo no phanosi poito khlai mandia. Kebo chela no phana poito khlai miya. Ang ta kebo bai haja hamjakliya hinai. O kongno khnawi chela haino hai siring siring tongphika. Aboni kisa salni yagulole haino hai bini hamjakma bwrై te khorokja chelabai hamjak laimani no phiuka. Phia bo mungsa saya doko simino wngui tongkha. Kisa salni ulo haino hai o chelabai bo kaglai break up wnglai phiuka. Afro bo bini hamjakma bwrैno thangui teisa propose khlai phiuka. Afro bo o bwrై bono saka. Ihi ang tabuk kebo bai tai haja hamjakliya. Tamni hinke je borokno hamjago bono ano yakari klango. Tabuk je ani ambabo nairi mani bobanyo kaijak sinai hinai. Te omo hai hinai saka. Tomuno nung ano hamjago hinke ani ama babo baisi kok salaisidi. Borok no chade chajakno. Tomuno borok no chajaguno hinke amai kaijagi manu hinai. Phia afro bini o kokno khnawi o chela saka. Ihi angnin ama babo songno tai salia. Angbo saimano nung ano hamjagya kisafano. Hamjagya hamjagya te hamjaknani bo nangliya. Nono hamjakri de mano hinai belaikeno chaitokha. Phia hamjakri bo manliya. Tabuk ang nono saw nung ani thani tai kifilita phaisidi please ne. Amse kok sawino o chela aroni kifili phaikya. The Kokborok Disclosure YouTube channel no tui tongnai ang Debbarma. Je borok kubui bwkhabai hamjago. Bo hamjak mungno manani waire waino chaitoknai. Bwkha kolokhe saksoi hamjaknai. Haibano tomungno bini khao bo khanangmani phaike bo te kifilani muchungjakya. Aboni bagino jorani bising wansukya hingke bo salcha kubui borokno gmajagui mano. Hake o kothoma norok bomo hai nangjaka abono comment khlai sadi. Te video no kaisa like redi. Te o video no gobangkha share khlai redi. Paithago omo hai nangmani kothoma eba srungmung ganang te kubui kothoma rokno khnawi tongnani muchungkhanke o channel no subscribe khlaina di te bell icon ni olo click khlaina di nor jotono kaham kwrwngno tongdi hambai.